بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde, zoldi gorí fúni sai. Mor muhtaram báiyain, elaiyó Ruáingar mahólot mazé, Ruáingar azadir mahólot mazé aiyó. Tóile mastororé hoilé, mastore ki hoó hobar né? Hoóde hoçé far, edún Mog bagi loiyaré de asé ki na hoó, tará fain gorí felaiyé hoór. Te etodin baade híin ki hoór? Saiyó ya. Yó mastor ya hoóde ya. Ó Allah. Tó tui yar age no fúnos nihi? Yar age ó de fúinnos, yá yó no gorós, ya hoór ar ya lain honnát fira diyós. Óde Mog bagiye loi felaiyé hoór. Etodin baade híin ki hoór? Ú thiañ diya foribó, sáñt gorá foribó, eén hoói dibo. Ekka kucíc gorá foribó, hát theng mara foribó, tuañ goríbolla ari, decór girós bonibolla ari. Hotá híba dirar, yá mastor ya ki hoó cúru goijjé? Óde etodin baade híin ki hotá? Hóde Moge de loi felaiyé bili hoór. Añára fariyúm niya. Kela, tura mura foijjé hoódde híin de asé, giya foijjé de, Yuhud Nasarar gín foijjé de. Nozoriya de asé, Allar uore bil gaib de asé, yakin hoçé giyé de. Gaifor uore yakin raká, Allar uore yakin raká, hoçé giyé goi de tattí. Duniyai bicí ki duwa, hétolla mela maijja fañsá goríyaré hotá gánor hoiló diya. Ela moloiré hoilé ki hoó hobar né? Ibá de din cíkké de manúic. Hóde bála ham ni. Lekin hóde koum, hóde bicí kangal. Kangal koum loiyaré ettór mamela theliyaré atki faribó niya. E din cíkké de híbaye, híba cúru gorí de. Hóde koum de kangal. Hóde koume azadi de no sá. Hána gane hóde gal borbad diyaré hoto faida asé né, saiyó ya. Hare, buzdili aigiyé diye. Ehón zibá sodorja asé ya, sodorja gañriye, tañriye, baade de asé ki nam hoó, duane, tuane, bibinno hasar bare, tasar bare, eba bariye dariye, tare sodorjare hoilé ki hoó hobar né? Hóde híin thiañ híin hoçé zar hóde hoói no fare hóde. Thiañ hóde hár zagattú uçé ni de ni, híin thiañ hóde zaga borabor hóde no foóñse. Kiyólla tuñí hó thiañ diyó zaga borabor foóñsibolla, tuáñr ki no foóñse de fáñla tóile. Tuñí haré diyó thiañ híin, hoóñtte diyó. Ho bosór óiye doódde, ho mac óiye doódde, haré diyó thiañ híin. Bono giyé goi. Saiya. Hondilla mongo. Hondilla de asé kena fuckora hotá cúru goró bili hoilé. E koum ibá iya. Sór lukor no hóde faárottí sole, besór lukor no, besór lukor no hóde cáigorottí no sole. Hondilla na tafáige kangali hotá dikó niya. Hóde thiañ tulé ni, hóde thiañ híin borabor hóde no foóñse hóde. Hare afsus. Tui ho thiañ diyós, tor gín haré diyós, ho bosór diyós. Tóile tor gín no foóñse de híyanor sabut ki? Ar tui thiañ diyós de híyanor sabut ki? Ho thiañ diyós. Kessú no de bái, hé bori ko dhak udda no za. Duwa hána háite udda no za, maruye. Maru hotá kissú gorí diye, ei kangal hotá, mongo hotá, monucca fuckora hotá cúru gorí diye. Tóile ela, zibá wa simidor ham, timidor ham, karuwar ham, sobbakor ham, ibá aldolor ham eriya. E tar dhake zaile, híte ebbere endilla dór forir mazé de, hítar fun no uçíbolla dá zun táke. Ar maincé hóde fun uçíbolla sai báiyain, aibí no dóijjo, ó báiyain. Ei aibí dóri dóri, attack gorí gorí añára ebbere zero boni zargói diya zeto hoto ya. Hoói aiyé hoói felók, buzói aiyé buzí aiyók, mor báiyain. Rasta kúli zok goi, demak kúli zok goi, zuban kúli zok goi. Larar agottí tuáñttí, tuáñr demak kúla foribó, zuban kúla foribó. Tuñí taré hóraf de híyan duniyaré zanai diya foribó. Tuáñttí awaz 24 gónta tar uore raká foribó. Tuáñttú zitito mone hoódde óile, ducmonor bútore galeb óito mone hoódde óile, ducmon gom hén hoilé tuñí tattú ziti faribá né yá? Ar tar loi lorai gora foré né yá? 24 gónta tuáñttú ducmonoré ki tuli di raká foribó? Góca tuli di raká foribó. 24 gónta ducmonor fiçór uore fuñza tuli di raká foribó. 24 gónta ducmon, ducmon de híyan koumor muúntu aní diya foribó. 24 gónta tuáñr ducmon loi tuñí self defense ot lagi táka foribó. Toi tuñí ducmonor bútore galeb ói faribá de. Hoóde, oron foijjé, oron foijjé, aiyó, aiyó. Bak foijjé, bak foijjé, solo, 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 héit, héçe hoçé dor. Ham no óibo mor báiyain. Elasi miçor hán goríya, ailla muzur tar dháke zailé mottor, te eggúa niyacóre niyace lot fadde, héndilla tattú ekkán cúzuk hotá no niyóre. Kiyólla? Atikká tar rotor hamaiya foicá diya foribó bili. Íte na Arkainna kuwala, na te Ruáingga kuwala. Baf le baf, ki fuckora hotá re baf bái. Ki monusé bái dekó niya. Ella sairgúa fua sair dhoilla óile. Bamma kuwala de híin ó maru óile, dukabas maru óile. Uore uore hánde soiddó soiddó mazé asé ki nam hoó. Théngoré duré duré diyaré. Baade de asé koumoré suk bandi bóut banai banai hái fele dóile. Ela fua sairgúa asé, hítarar nozoriyaré sair zonor nozoriya sair mikká dóile. Tuáñgorilla hone báfer, azadilla hone báfer, men zin murubbi asé, zin men manúic asé, eé? Ulama ókkol, mastor ókkol, toluba ókkol, tullab ókkol, taleb ókkol, eé? Student ókkol, ítara zodi no báfedde óile, ítara zodi zar zar hara tete bádde óile, zattí zeén mone hoó héen hoóiyaré, hamoré fos gorí dedde óile, mor báiyain, gór híyan tuáñgoré táibo né? Mal sombot zeto táibo tákgoi, asté asté, asté asté dorbodor ói hótom ói no zaiboi né, mor báiyain? Zodi beggínor hotá, murubbir hotá, fua sairgúa asé dé, sairúar hotá, hame, hotáye, nozoriyaye zodi ek awaz, ettefak táke óile kiyólla, mal sombotti no tákileyó tará zurai faribó, tará tuáñgorir mazé aizai faribó. Zodi sair zon sair mikká ói murubbir hotáye ar mikká ói zargoi dé óile kiyólla, zedún mal sombotti táibo tó goi dóngco, dóngco ói hon hoçé zaibo goi fattá no táibo. Tó mor báiyain, diyan ekkán hotá loi onoráre añí kessú hotá buzáiyi bili acá gorír. Te onoráre aambáfe kúla mela dawot diya zadde ki bili hoilé mor báiyain, añárar mujahéd báiyain, muúmen muttaki báiyain, añárálla biliyaré, añárar decólla, añárar koumolla, añárar dinul Islamolla biliyaré cóhid ór. Añára báiyaindór fúañti híssa loi, zeddúr fari héddur añára mamalaré hañdót loi, tará báiyainde ki hár ki lor, tarár dabai ocúk hoçé, tarár fuain sáindor hóssa hoçé, tarár gaán hátiyar hoçé. Te añára baade sommaze zedún manúic así, beggíne mor báiyain, yián ummul foraiyes hísabe, ummul foraiyes hísabe añára de asé ham yiánoré zimmadari buli buzíyaré, foittóggua forotor, foittóggua maiya morotor Arkanor, yián añárar forozi zimmadari buli hoi, añára hañdót loi félai, sínat bazai, bukot bazai loiyaré, hókkor jomaat ale yakinor fúañti óiyaré, janmal dháli diyaré, e Allar ducmon, nobir ducmon, muúmen Ruáingar ducmon, Mog Bormar terroristoré cáça cáçai mariyaré kotol goríyaré, añára Ruáingar dec Arkanoré azad goijjúm buli acá gorá zar. Yárbaade nizor mahbub mozlum Ruáinga koum duniyaittú zulum háiyaré hótom ói zargoi dé mor báiyain. E zulum hái hótom ói zargoi dé koumoré añára keéngorí izzotor mazé, cántir mazé foóñsaiyum, ze dinul Islamoré dóngco gorí félaiye Mog Bormar terrorist ókkole, keéngorí sóhi dinul Islam añára keéngorí kaim goríyum, mor báiyain. 24 gónta kucíc inor mazé, ham inor mazé añára lagi zaiyum. Ítara goródde no ni, tará dedde no ni thiañ, tará goródde no ni. Folanare kiyá mari félaiye, eén kiyá goijjé, ó dec thiañ no mare, tor híba kiyólla maijjé, Tor íte kosúri goijjé dé tolla maijjé dé, tuñí kosúri goillé tuáñre mara no foribó né? Tuñí zodi militeri loiyaré moré tuwór goi dóile, tuñí zodi militeri Mog bagiré moré gosái dó dóile, mottú tuáñre hámaha mari féla no foribó né? Ó maijjé bíliyaré tui uldha gorát táibi né? Tor báiyoré, tor baforé, tor fuaré maijjé bíliyaré tui uldha goríbi né? Ze mujahidoré dóri de, ze mujahidor tabbe goré, Mog Bormar terroristor tabbe goré, híte tor baf óileyo, tor bái óileyo, tor fua óileyo, hítare mari félonnan foroz ain. Kiyólla? Te Islamottú nili giyé goi de, te Islamor mazé nai. Te ze Islamottú nili zagói, musolmanor nam diyaré, hítare sáraiyaré oinno musolman unottú mari féla foré. Ekkán buzá foribó de, tuáñr hítare kiyá maijjé, dectiyaré de no mare. Tuáñr híte golot goijjé de tolla tuáñr hítare mari félai de. Tóile híyanor mazé abas dóde tuñíyo tar dóilla de hétolla. Te zen tor burai goijjé Islamor mazé, mujahidor mazé, tuñíyo hé tor burai goróiya de hétolla, fólanare kiyólla maijjé hén hoiyaré, tuñí etek diyaré, ham óito no dóde, hamor mazé sáñt no goróde, ham híyanoré mani no loóde, gosí no loóde, tuñíyo zalemor bútore de hétolla. Te acá gorí de mor báiyain, solla suluki hándoror mazé aiyó, beggíne ek abasor mazé, ekkú fúañti, e Mog Bormar terrorist loiyaré, juddo jihad goríyaré, nizor wotonor azadiré loibolla bíliyaré, nizor dinor Islam kaim goríbolla bíliyaré, nizor mahábub mozolum Rohingya koumoré basai loibolla bíliyaré, zam mariyaré mor báiyain, moidanor mazé jane male lami zaiyói, becá beci kamiyabi táigiyói. Solluki sáñte mor báiyain, ek tala berei di félai, ek tala goron mani fana óizon goi, fana óizon goi mor báiyain.